Chala mwamba. Aliyense amene akumva kuwawa chala mwamba. Chala mwamba chatati. DPP woye. Profesa Tabitha Mutharika woye. Bangwe woye. Sulemani woye. Ndipereke ulimu wapadera wa ukulu kwa Vice President taimbireni mmanja Bambo Joseph Mwanamve Vice President Mbambande. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor atu Bambo Charles Nchacha. Ndipereke ulemu kwa Bwananga Maina Vicha amene ali pantungululu zawo. Ndipereke ulemu kwa chimwene yanga Bambo Sulemani ntungululu zawo. Ndipereke ulemu kwa Bambo Malowa MP atu landirani ulemu. Ndipereke ulemu kwa Bambo Scott MP atu ulemu. Ndipereke ulemu kwa isi members onse amene muli pano. Ndaonaso advisor president Bambo Mlota mulandire ulemu. Ndipereke ulemu kwa John yonse mulandire ulemu. Ndipereke ulemu kwa Mashado MP atu onse amene muli pano mulandire ulemu wanu. Pali Mashado atu MP ambiri amene ali pano ndikupatsani ulemu wanu chifukwa cha ntchito yotamandika imene mwagwira kuwina ma primaries chungulu lazimayi. Ndipereke ulemu kwa makhansala atu alipo mpano ntungulu amayi. Ndipereke ulemu kwa amayi onse okongola amene muli apa. Ndipereke ulemu kwa achinyamata nonse muli apa. Bwana ine ndayima pano kuti kulire amayi awa. Amayi akuno kubangwe. Abwana pompano apitiriza kumene ine nditasiye. Chifukwa mavuto amene azimayi tikuona ndi ofanana madera wose akuno ku Malawi. Chala mwamba azimayi. Chala mwamba azimayi. Mulipo mpano. Mulipo mpano. Tiviri akapo mpano ezi. Ati siyabati. Zikopo kwapiri. Chala mwamba. Bwana amayi ali apawa. Ambiri amene mukwaona apawa bwana akuyenda okhumata m'mitimamo. Chifukwa cha nkhanza za njala ndi mavuto amene abweretsa chakwera. Bwana anathu akazi mwa mavuto ena amene tili nawo. Anathu akazi m'makomomu atengatenga zimimba chosowa ma school fees. Kulibe ana amene akupita ku skulu ana pano tikulephera bwana kulipira mafizi. Bwana zinthu sizili bwino. Ma business amene azimayi awankapanga bwana kulibe ma business. Tikufuna profesa akabwerera pa 16 September chonda Vice President chonda National Director amayi kati nenereni kwa apita pakhale ngongole zapaderadera za azimayi. Bwana china chilichonse chinayima. Chilichonse chinayima. Mabanja akuyenda azimayi. Alipo amene banja lake lili bwino apa. Bwana azimayi ambiriwa. Hello. Chala mwamba azimayi. Azimayi ambiri mukwaona apa amuna tilibe anatithawa. Azimunatu anathawa njala m'makomo mukule. Kujetsa. Bwana pano tikuyankhula pano bwana ena azimayi apabwera osasamba. Sopo amene apita anamusiya pa 50 kwacha ali pa 1000 kwacha. Zimayi kuti aoneke bwino momwe ndikuonekera panopa sopo waenda pati.
sopo aenda pati bwana zinthu sizili bwino. Ukula bwanji sopo 1000 ndiwo 5000 ufa chimanga 100,000 ikugwira azimaita kwesani chala chapita mwamba. DPP waye bwana katinenereni kwa presidenti kuti olo chisankho chidakhala mawa pita mutharika wawina kale. Hello bwana program ife akumwera tapanga kale ndi national director amayi yawo tapangana kuti pa 15 September chisankho chili mawa. Ife azimayi kandi kubangwe kandi kusanje kandi kuchikwawa kandi kuneno tidzatenga mphasa zathu tidzatenga matemba athu tidzatenga mchere tikagona m'masenta mama wati kabuchotse cha nditi house akupita zimayi kugona usiku maloma tuziganiza za chibwezi chako kumaganiza za mchere. Ikugwira kodi bwana tikugona kuja mwamtendere mu nyumba kumatengera kuti zinthu zikutani. Zimayi zikuyenda ifeyo makomo tikamago timagona chifukwa amuna athu zikuyenda ana athu zikuyenda tsopano pano September chisankho chili mawa. Nyumba ukagoneranji nyumba ibe ndiwo ukagoneranji nyumba. Piwaye timalizeti ndini nthawi yochepa tikufuna tapatsa vice president nthawi eti timalize chonchi kuti paka na mai kalamba wina yesembi timose tidzavote alowe asinthe dzikoli. Hello ndipo pa 16 September all professors apita mutharika atapanda kutuluka kudzapanga kampeni anthu osewa ali apa amuvo professor mukati thokozere kwa professor chifukwa chololera kuima pa chisankho chimene chikubwerachi. Ati wamphole atitsitsire fetereza atitsitsire shuga atitsitsire chimanga sichoncho amayi. Chala mwamba chapita chala mwamba cha Mwanamveka chala mwamba cha region. DPP waye
Zikomo kwambiri bwana, Mbuye akudalitseni pobwera kudzaona amayi anu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri my director South Chala Mwamba uko ana dadi. Iyoye! Manifesto yokomera dziko la Malawi. Manifesto yokomera ifamai. Mavuto ambiri amene ayankhulidwa pano ayankhidwa kupyolera mu manifesto imene president athu apange launch posachedwa. Lizakhala tsiku la chimwemwe. Ine ndachita nawo mwayi ndasuzumira zimene president akonzera amayi. President atikonzera zabwino kwambiri. Mabanja athu abwerera. Mabanja athu abwereranso. Chimwemwe chathu chibwereranso. Misozi yathu ipukutidwa. Misozi yathu ipukutidwa. Ana athu abwerera ku sukulu posachedwa. Tiyamba kudya mosawerengeredwa kuti kawiri kapena katatu. Komanso zinthu zibwerera pamene zinali. Timanga tigula pa mtengo wabwino. Machini ake siyena iyayi. Machini okonzera dziko ndi Profesa Arthur Mutharika. Chimene ningakupempheni amayi nonse pamene muli pano komanso dziko lonse la Malawi mulandire uthenga uwu pa 15 September madzulo tonse kumasenta kovotera kukagona kumeneko kudikirira kuvota. DPP oye! Kulikonse kuli zimayi wa DPP, voti yake ikapite kwa President Profesa Arthur Mutharika, voti yake ikapite kwa MP wa DPP, komanso kansala wa DPP. Kulikonse kumene kuli amayi Malawi muno, ngakhala amayi ambusiness, ngakhala amayi amene ali muzintchito, amenenso akukumana ndi mavuto maofesi umu, kulandira salale ngati alandidwa, kulephera ngakhale kuti ayendere mwezi wathunthu kupitanso kuntchitoko. Nonse amayi amaofesi, nonse amayi ageni, nonse amayi amene mmachita zinthu zosiyana-siyana, voti yanu mukapase Profesa Arthur Mutharika. 2020 tinayika anthu opanda plani, opanda nzeru, osadziwa chimene akuchita. Lero aononga ziko zaka 5 ngati zaka 20 tili m'Bagamoyo. Ndifuna ndikufunseni Amalawi, momwe tayendera kuchoka 2020 kufika lero, titaonjezeranso zaka zina 5 kupasa Chakwera, tikhala moyo? DPP oye! Chakwera atani? Chakwera! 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 DPP oye! Akudziwa kuti akuchoka. Ngakhale mayankhulidwe awo ndi umboni. Akuti akakhala mtima ukupanga phamu. Profesa akubwera pa mpando. Mitima iyenera kupanga phamu. Iphamuka zenizeni pofika September. Chifukwa President Profesa sakagawa maswiti iyayi. Zopusa zonse zimene zachitika mu zaka 5 sakasekerera. Afuna akabweseresa Malawi ulemerero umene waonongeka. DPP oye! Muuzane kumeneko. DPP oye! Mawu anga omaliza. Muuzane kubomako. Muyambe kulongeza mphasha zanu. Sitizalola zachibwana kuti Profesa wawina ndiye muzizalubwa kufuna kumpingapinga Malawi isanunkha iyi. Ndineneretu. Enough is enough. Tavutika kwakwana. Muuzane kumeneko. Pa 16 September Profesa akangowina kupanga tikireya. Nonse papikakirani katundu wanu. Mwaulemu. Mukamasati musisati pinga mutamasoka. Tatopa ife. Takutoperani. Musipase ulemu.
komanso musiye kuba mbomamo. Malawi si wanu, Malawi si wanu, Malawi ndio Malawi onse. Siyani kuba chuma cha boma, siyani kumanga anthu osalakwa, siyani kupha anthu osalakwa. Muzipase ulemu. DPP oye! Ndi mawu amene wa VP zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Azimayi tonse tilipo. Azimayi tonse tilipo. Mundiyankhe funso ili kuphera zimene amalankhula my director.